الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жинда салат-салам лъеяв аварагас абун буго: إن الرجل ليكون من أهل الصلاة والصيام والحج والجهاد. ГӀадамал рукӀунила, ай, цо чи вукӀуна как балеб, кӀал кколеб, хӀаж гьабулеб, жигьад гьабулеб агьлуялдаса. Жинца какги балев, кӀалги кколев, хӀежги тӀобитӀулев, гьанже кедал жигьадги гьабулев, гьединаб агьлуялдаса вукӀунила чи, ажру гьелъухъ гьесие букӀунаро, щоларо, жиндирго гьев чиясул гӀакълуялда, гӀакълуялъул къадаралда рекъон гуронани. Салат-салам лъеяв аварагас абун буго нахъеги: لكل شيء آلة وآلة المؤمن العقل. Щибаб жоялъул букӀунила алат, ай, гьечӀого гӀолареб. Щиб жо нилъеца хӀалтӀизабизе кканиги, гьабизе ккананиги гъолъие къваригӀунеб алат букӀунила щибаб жоялъе. Муъминчиясул алат абунани гьеб жо бугила гӀакълу. Хадуги абулеб буго, щибаб жоялъул букӀуна матӀият, ай, рекӀунеб жо, тӀад лъолеб алат. ТӀад цо щиб букӀаниги тӀад, жинда тӀад жо лъолеб алат букӀуна, матӀият букӀуна, муъминчиясул матӀият абуни гьебги гӀакълу буго. Щибаб жоялъул букӀуна дигӀаматги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб жо ккола, масала, бегиялда хӀинкъараб гъотӀода чӀвалеб, хӀубиялда релълъун, тӀилалда релълъун букӀун жо буго дигӀамат, гьанже гьелъие гьев муъминчиясулги дигӀамат бугила гӀакълу. Гьев вортичӀого вукӀине, цинги мекъи ккечӀого вукӀине, гьесие цӀакъ къваригӀунеб жолъун бугила гӀакълу. Хадуги абулеб буго, щибаб жоялъул букӀунила гъаят, рагӀал, щолеб бакӀ, чӀолеб бакӀ, муъминчиясулги гьеб чӀолеб бакӀ гъаят гӀакълу бугила. Щибаб къавмалъул букӀуна рагӀи, хьихьулев, цӀунулев чи, бетӀер, гӀабидиназул, Аллагьасе гӀибадат гьабулел чагӀазул рагӀи, хьихьулев жо, бетӀер, гьеб жо буго гӀакълу. Щивав базарганасул букӀуна бидагӀат, къайи-цӀа, мужтагьидиназул бидагӀат ккола гӀакълу. Щибаб рукъалъул агьлуялъулги вукӀуна къайим, гьел данде рачунев, хьихьулев, балагьулев чи, сиддикъиназул, ритӀухъал чагӀазул къайим, гьеб балагьулев жо, гьеб жо кколила гӀакълуйин абулеб буго аварагас. Хадубги щибаб хараблъараб, чӀунтараб бакӀалъе букӀунила гӀуцӀи, къачӀай, ахират къачӀалеб гӀимарат, гӀуцӀи ккола кинавниги чиясе гӀакълу. Гьанже, радияллагьу гӀангьу, Къатадатица абулеб буго: الرجال ثلاثة, бихьинчи лъабго батӀияв вукӀунила. ГӀадамал лъабго батӀияб тайпаялъул рукӀунила бихьинал. Цо вуго тӀубарав чи, гьев ккола гӀакъилав чи, цойги вуго бащдав чи, гьев ккола жиндаго гӀакълу гьечӀониги, кинниги гӀакъилазулгун мушавара, гӀакълу дандбай гьабулев чи. Лъабавилев чиги абулеб буго, гьев ккола жиндагоги гӀакълу гьечӀев, гӀакъилал чагӀазулгун мушавараги гӀакълу дандбайги гьабуларев чи. Нахъеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: عليكم بالقرع فإنه يزيد في العقل. Нужеца хъабахъалда тӀадчӀей гьабейила, хъабахъ кванайила нужеца, гьелъ гӀакълу цӀикӀкӀине гьабулила кутакалда. وهو أجود للمحمومين وينفع من السعال, сири бачӀунел чагӀазеги гьеб цӀакъ кутакалда пайда бугеб жо буго, хӀалциналъеги пайда бугеб жо буго хъабахъ. Бищун гӀакълу цӀикӀкӀине гьабулеб жоги бугила. Аварагасул хӀадис буго гьеб. Ибну Мубаракида гьикъун буго, БетӀергьанасул рахъалдасан чиясе кьолеб жоялъул бищунго лъикӀаб жо щибила? Гьес жаваб гьабун буго, гӀакълу бугин абун. ГӀакълу гьечӀони щибха бугебан хадубги гьикъидал абулеб буго, берцинаб адаб бугила чияс гьабулеб. Гьебги гьечӀонани, гьабизе лъалеб гьечӀонани, халат ккун кӀалъайчӀого чӀей бугила. Аллагьас кьолеб жоялъул бищун хирияб жо. Халатго вуцӀцӀун чӀей. ВуцӀцӀун чӀеялда даимлъи. Гьебги гьечӀунани щибан гьикъидал, абулеб буго, жиндехун мушавара гьабизе, гӀакълу данбазе лъикӀав гьудул вугила. БетӀергьанасул рахъаласан чиясе кьолеб бищун лъикӀаб жо. Гьебги гьечӀунани, гьединав гьудулги гьечӀунани, гьебмехалъги абулеб буго, хехаб гӀажал бугила, хвел бугила чиясе. Мушавара гьабизе лъикӀав гьудулги гьечӀунани, цинги берцинаб адабги гьечӀунани, вуцӀцӀун чӀезеги лъалей гьечӀунани, гӀакълуги гьечӀунани, чиясе чӀаго вукӀиналдасаги хун лъикӀила абулеб буго. Цоги хӀадисалда буго: «ما خاب من استخار ولا ندم من استشار». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, истихара гьабурав чи чӀобого хутӀичӀила гьев чи. ЧӀобого хутӀуларила, кигӀан абулаха, истихара мекъи бихьизабун гьабунаниги, гьелъул истихараялъул баракаталъ чиясул гьабураб пишаялда баракат лъолила. Гьанже гӀакълу истихара гьабурав чи чӀобого хутӀичӀо, гьединго мушавара, гӀакълу дандбай гьабурав чиги пашманлъичӀин абулеб буго. Чидае къваригӀиндал гӀакълу нилъехъго батулебила, нилъеего къваригӀиндал чидахъ батулеб жоян абиги кутакалда хал гьабизе рекъараб жо бугила. دخل عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما. ГӀумарги Абу Гьурайратги лъугьана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасухъе цо нухалъ. فقالوا: يا نبي الله، من أعبد الناس؟ Я Аллагьасул, я Бичасул Расул, Аллагь, бищунго гӀибадат цӀикӀкӀарав чи щив чи кколев? Аварагас абулеб буго: العاقل, гӀакъилав чи кколила. قالوا: من أعلم الناس؟ أعلم الناس, гӀадамазул бищун гӀелму бугев щив? قال: العاقل, бищун гӀелму бугевги гӀакъилав чи вугила. Цинги хадубги гьикъулеб буго: من أفضل الناس, бищун гӀадамазул хирияв чи щив вугев? Гьебмехалъги кьолеб буго жаваб аварагас: гӀакъил чи вугила. Цинги гьез абулеб буго аварагасдехун: يا رسول الله، أليس العاقل الذي تمت مروءته وظهرت فصاحته وجاد كفه؟ ГӀакъил чи абурав чи щив чила кколев? Гьев чи гурищила дов жиндир бихьинчилъи, яхӀ-намус цӀунаравги, жиндир кӀалалда пасахӀатлъи, каламалда фасихӀлъи бугев чиги, гьединго квер биччан тарав, садакъа кьезе кколевги чиясда гурищила гӀакъил чийила абулев? Цинги аварагас абулеб буго: وإن كل هذا لمتاع الحياة. Гьеб нужеца абулебщинаб жо дуниялалъул чӀаголъи бугила гьеб, дуниялалъул къваригӀун жо бугила. Гьанже гӀакъил чи абунани: المتقي الذي يتقي الله ومعاصيه. Гьанже гӀакъил чийила лъида абулеб? Гьев гӀакъил чийила абулила Аллагьасдаса хӀинкъулев, Аллагьасе мунагь гьабизе хӀинкъулев чиясда абулила гӀакъил чи, кӀалалда фасахӀатлъиги бугев, яхӀ-намусги цӀунулев, кверги биччан тарав чиясда абулеб жо гурила гӀакъил чи, гӀакъил чийила абулила Аллагьасдасаги хӀинкъарав, Аллагьасе мунагь гьабизе ракӀалде ккараб мехалъ, я Аллагь, дун дукьа хӀинкъула, дида гьаб мунагь гьабизе бажаруларила абун, мунагь тезе кӀолев чи вугила гӀакъил чи. Ибну ГӀаббасидаса бицана, радияллагьу гӀангьу, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀакълу бижанила 1000 бутӀа гьабун. ТӀорцебе гӀакълу бижулаго, 1000 бутӀаялда бикьун бижанила Аллагьас. Цинги гьеб 1000 бутӀа бикьана жиндир лагъзадерида гьоркьоб гьадинаб къагӀидаялъ: 999 бутӀа, цохӀо бутӀа хутӀизегӀан хутӀарабщинаб жо кьуна нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе. ХутӀарабги цохӀо бутӀа 10-де бикьун, нахъияб халкъалъе киназего бикьана. Гьелъулги ичӀго бутӀа кьуна аварагзабазе, ичӀго бутӀа аварагзабазеги кьун, хутӀараб цо бутӀаги бикьана 10-де, гьелъулги ичӀго бутӀа бихьиназе, цо бутӀа руччабазе гьабуна. Или гьединаб бикьана Аллагьас гӀакълу. 1000 бутӀа гьабуралъул цохӀо бутӀа хутӀизегӀан нилъер Бичасул аварагасе кьураб буго гьеб. Гьелъулги цо бутӀаги бикьун, ичӀго бутӀа хутӀарал аварагзабазе, гьеб нахъе хутӀараб гьелъулги бутӀаялдасанги бутӀаги бикьулеб буго 10-де, ичӀго бихьиназе, цо руччабазе. ТӀадегӀанав Аллагь, гьанже КагӀбул АхӀбарица абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀакълу бижанила нуралдасан, жиндирго нуралдаса бижараб жо бугила гӀакълу. Цинги гьеб гӀакълу бикьана 1000 бутӀаялде, цо бутӀа кьуна Адам аварагасе, гӀалайгьиссалам, гьесул зуррияталъеги, 999 бутӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасеги кьунила. Гьеб гӀакълуялдалъун бищана гьес дуниялалда зугьдги. ГӀакълу бугони, гӀакълу бугев чияс бищулила тӀасан дуниял тей. Зугьдил абула дуниял теялда. Гьанже, диналъул вацал, нилъеда бихьулеб буха кинабниги жоялъул бетӀер гӀакълу букӀин, гӀакъилав чиясе кьолеб къиматги бихьулеб буго. Нилъеда бихьулеб буго гӀакълу гьечӀес яги гӀакълу дагьас гӀакъиласулгун мушавара, гӀакълу дандбай гьабизе кколеблъи, гьелъулъ пайда букӀинги ургъун балагьизе ккола киназго гӀакъилал гӀадамал, гьединго гьабизе ккола мушавара гӀакълу дагьаз гӀакъилазулгун, лъица бижараб гьаб дуниял, лъица бижараб гьаб гӀалам, махлукъат, лъица кьолеб ризкъи. Кинавниги чияс жиндиего суал кьезе ккола, гьелда тӀад ургъуларев чи, гьев чи гӀакъилчи гуро. Гьедин пикру гьабун гӀакъилав чиясда лъала кинабго ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀалкӀвей къудрат букӀин. Гьединлъидал къокъго абунани, гӀакъилчийил абун абулеб буго, Аллагьги ракӀалде щун, Аллагьасдаса хӀинкъарав чиясда, Аллагьасе мунагь гьабизе ракӀалде ккедал, Аллагьасдаса хӀинкъун мунагьги рехун тезе кӀолев чи вугил гӀакъилчи. Гьединав гӀакъилчиясе вахарав щивниги гьечӀила ракьалда тӀад. Бищунго Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жо буго гӀакълу, гьеб гӀакълуялда нахъвилълъун Аллагьасдасаги хӀинкъун, Аллагьас гьаб дуниялги щибизе бижараб, дуниялалда жаниб бугеб гӀаламги щибизе бижараб, гьеб гӀаламги сундуе гӀоло щибизе гьаниб дуниялалда ругел, кире унел ругел, кидал тӀаде рахъине ругел, къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабизе бугищ гьечӀищ, гьеб кинабниги жоялда тӀад хӀалтӀун ургъун бетӀер хӀалтӀизе гьабулев, Аллагьасукьа хӀинкъулев, гьев чи вугила гӀакълу бугев чи. Цинги дуниялалъулги цоги жиндиего магӀишаталъеги, гьелдаго релълъарал гӀадамазда гьоркьоб кӀалъазе лъайги гьеб жо гӀакълу гурила. Аллагьасдаса хӀинкъиги, цинги жиндие Аллагьас кьураб гӀакълу битӀараб рахъалдехун хӀалтӀизабиги киназего насиб гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.